Data ka sa Tapo, pagkap iti panakiipot iti rangtay iti ilingating ras one tay iti Vice Mayor lang di kita tinararamit ko iti na nagre-request iti pundo na panakaipatakder ko ma iti mesa nga rangtay ta nabayagan nga rapaap dagiti dayan ti depaar iti daya nga barangay iti iling dingras tedda kasi na po Diyos nagtitindulungan mi nekan ako iti pundo deta kaya pundo nga naggapu iti region nga naggapu iti national government deta Regional DPWH. so naggapu iti region tatan dedi hamak na pakadaan nga pasamak iti pagilyan tayo or iti enterong lubong kaya di during the pandemic na ala di pundo na actually deta iso nga ginggana tahaan penganal pas ngem na at dati 30 milyon nga tinawon-tawon nga mayar alokar kireta. Kasi lang kung makireta yung or next year dedi 20 million I think nga nakaiyalok at may implementaran. So into next year adaman yung 30 million ang apo nga included in digaa for 2026 nga pundo na deta. So kasi itinagbalinan na deta nga may pasigurado nga haan nga apektado kini DJ tataragit ang mga problema kadagit lang mga dapat apo haan nga karaman deta ta mabalid da nga i-check ngem laeng teko namin nga rod isu nga hambi nga maala dagiti na minsan nga pundo na deta tana iti region namin apo iti naggapuan iti pundo na deta every year at pundo na sumangsangpet lata isu nga teko na kinetoy nalpas diri 20 plus million nga ni budget kineto nga tawon then kinejeri mo nga budget for 2026 30 million manin iti nakai yellow card na ngem handa nga madanagan dagiti kenya dati ko na hanga parte apo kinejay tata dagiti tata makikita tayo nga problema iti Department of Public Works and Highways apo nga karaman deta numlaeng nga kunak dijay 30 million ti kadatawon nga iyal alukarda ta haan nga naggapo iti national government no dikit iti regional office apo iti naggapuan deta nga punto so nagagasat kami ta mamano apo iti maikan iti mesa nga rangtay nga agapo iti pundo agapo iti region hang agapo iti national government iti regional office iti Department of Public Works and Highways awang kinagpesa na di apo tatekonakon tinawon lata nga may alokarat deta Manuwatawan dapat. actually nakita dan nakita na di kontraktoran na haan nga karaman